arababwira ati mu gisagara habaye umucamanza adatinya Imana ntagire udusoni ku bantu. Muri icyo gisagara hari umupfakazi aza kuri we kenshi aramubarira ati ncira urubanza runkiza umwasi wanje. Amara iminsi atemera. Urumva wa mucamanza amara iminsi atemera kurumucira. Ariko hanyuma aribwira ati naho ntatinya Imana kandi singira isoni z'abantu, ariko kuko uwo mupfakazi angoye ndamucira urubanza rumukiza ngo ntiyamaza iminsi yose akanzigiriza. Nimwumve ivy'uyo mucamanza agabitanya yavuze. None mbega Imana nizocira abo yatoranije urubanza rubakiza bayiborogera ku murango no mwijoro naho ibatevya? Haleluya. Naho ibatevya bisigura ngo Imana iradutevya ibibona, ariko mugabo yiteguye kuzoducira urubanza rudukiza. Nshuti yanje nturambigwe ngo uhave usanga wahemutse. Abarundi bavuze ngo uheza guhemuka ibigori bikera. Ejo uzorambirwa no gusenga mu gihe Imana yari yiteguye kukugirira neza, mu gihe Imana yari yiteguye kukubera inyishu, mu gihe Imana yari yiteguye kugukorera. Nturambigwe ngo usange wahemutse. Ari abantu baguma batubwira ngo tubasengere bazana umutwaro wa wundi. Sawa, kuri uwuzanira twebwe, nawe burya urisengera uwo mutware umaze kuwushyira imbere y'Imana kangahe? Akarorero nk'abantu mutubwira ko mufise ibyaha byanse ko mubiheba kubera ubugingo budashira ari ikintu gikomeye cyane. Burya kuja imbere y'Imana uyisaba ngo igukize ibyo vyaha byanse kuyiheba byari ibintu byo guhoza ko ku murango no mwijoro imisi yose kugira ngo Imana igutabare mu ntumbero yo kugira ngo ntuzosange ugiye muri gihonomo ariko uhabwe ubugingo budashira. Ni ikintu gikomeye cyane. Ivyo abantu mufise ibyaha bibizingirirako mukwiye kutarambirwa gusenga, kutarambirwa kuja imbere y'Imana, kutarambirwa kuyibwira ngo ibabohore. Irabishoboye hamwe no gufata ingingo, ariko nimukwiye no kurambirwa kugira ngo kurambirwa no kubibwira Imana kugira ngo ibashoboze kubiheba, ibashoboze, kuko Imana ni nayo idushoboza muri byose. Nubwo ibikeneye ko natwe dufata ingingo. Guheba gusambana ni wewe ufata ingingo, guheba kwiba ni wewe ufata ingingo, guheba kwisambanya ni wewe ufata ingingo. Ingingo ni uyifata, ariko dushobozwa byose n'ubuduha inkomezi. Rero bikaba byaranse waragerageje ugafata ingingo, kuko hariho abafata ingingo yo kubiheba bakabiheba ukwezi kumwe, bakabiheba indwi imwe, hanyuma bikanka. Wewe bimeze uko, bandanya usenge nturambigwe. Igihe gikwiye kigeze Imana izozikubohora iguha inkomezi simusiga zikubohora ibyo wahora ugenderamwo, hanyuma ukire. Umuntu ufise umutwaro uretse guheba ibyaha n'akarorero natanze, ntugahebe gusenga.